kunomsindo kungola hlobo kubeka phi kuthi thina bangekho pha xa unommejarisi umsindo womzantsi Afrika kalamadoda phaya bomba kwekho siphethwe ngamadoda nomsindo phakamenye ubomba kwekho kodwa umsindo ucutha ingqondo uba nokuthetha oku ngoku unciphile ukuzikisa ukucinga ngenxa yomsindo besiwanqanda apha eParliament izolo nomonde edlakathelisa into eyinhlungu eMzantsi Afrika into eyinhlungu yokuphatheka kakubi kwamakhosikazi yonke le mihla edlala ngayo phaa eParliament ngenxa yoba ingqondo zawo zicuthwa ngumsindo ongawaziyo ngowantoni na aba bantu sijonge kubo kodwa ngelishwa siphethwe ngabantu abanomsindo Thixo makasincede uThixo nganomsindo ilizwe lomzantsi Afrika nomonde lihlwayelwe umsindo umuntu banjengempazamo uke wamnyathela kucikicane umgqibile nesizathu sokukunqumla umqala bomba ukumsindo ohleliyo nje udinga uphuphuma ujamela nje emehlweni bomba umsindo omninzi apha siyamcela nje uThixo asicuthelele umsindo ngoba intolongo zizele ngamadoda namantokazi aphosaniswe namathuba kanxa umsindo nomonde okondla abantwana babo uthi nomama abantwana bam babehambe begciniswa abantwana babo kuba urhulumente yathi mantyi wena awuzulunga uhlale phakathi kwabantu ngoba unomsindo ongalawulekiyo uzaba yingozi kuwe ube yingozi nakwabanye abantu yatsho njalo imantyi kanti ukugcina iminyaka 17 entolongweni ukuze kuthothele umsindo ngoba umsindo nawo udinga iminyaka engama-25 entolongweni ukuze uthothe yawuthothe emva kwelo xesha lo msindo nawo ulumkele umsindo wakho asiye nomonde molo ekhaya mhlobo